o maia se o tātou tāpua i atu i le atua le nei afiafi. O te whaafitai ia Iova i aso o malawa, e le au noa o vi inga i lo ngutu, e mita lo wanganga ia Iova, e whalolongo ia ie ua puapua ngaina. A lātou fia i lea, i au tau whanene atu ia Iova whātasima, ma ia tātou i vii whātasi i lona suafa. E manatu nei afiafi sa o tātou iai tiu te mawhaiva, sa la vasi le nei aso fe au mangalwe. O lea ua ngoto le la, o tātou iai i le alofa o le atua, sa ia tāpua ina i lo utau soifua mo tātou ola le malama utola i atu. O mai lea o le whamanua tā vita ia Iova, ona lona soani ia teia. I ti ngā ma puapua ngā ma whaingatā sa whitai iai me lau auna le atua. Ai nei loe tā vita o na whamanu ma whaafitai le atua. Mai lea o te whaafitai ia Iova ia somalawa. E lea o noa o vi inga i longutu. O mai e mita lo nganga ia Iova. E whalolongo ia ie ua puapua ngai. Manatu nei tu la fiafi e leo pōselilo. I whaamai ma whaalawelawe o lo pesi lunga le fungai le ele o lo tātu ia. O lo le mautonu e leo mau manatu ai fwoi tangata. E whamai lea fionga le atua, o mai e mita lo wanganga ia Iova. E whaalolongo ia ie ua pōpua ngaina. La tau te fia i lea. Nato e whapenane i tu la fiafi, o le vi inga ma le whamanu i le atua e tātu te whaaftaya. Mai le osa le la se o le ngoto le la nei tu la fiafi. Sa ia taita i eilo utau soifua mo tātu wala. A bea leo nei tu la fiafi, e whai mafonga o na nau auna taita im tangluenga. Le sunga i a ui tualangi pasta ata tanwasa. E whātalo whātuai mau wholo whātu le tātu ngaluenga au au. Whawhenua i whāpitoa atuai lana ona taita i au au. Lau sunga alai moana, pasta wili papu ma le whaletua i atiana ma le nofuaro. Whamalo le whātoa, i whaiva matiuto le ngaluenga le atua wa aia o matua le soifua. Ai leo whātafa i tiute, i longo puia li ina o le ngaluenga le atua. I so stafa o lana ngaluenga. Le whangaluina fo i laulau a whono, na wauna whailau tusi, le sunga ia pali. Pasta ia feta maspau ma le whaletua ia vesi ma le nofuaro. Ngata foi lea le te uloa. Le sunga ia ui tualangi pasta ata tanwasa. Ma le whaletua ia ave ma le nofuaro. Le ngata foi lea taitai mtanga luenga. Ma le nofuato o le ngaluenga a Samoa. Mai lava ie mātutua se o stoi tamatama nei tu la fiafi ma le tātou ngaluenga i Amerika. A wai upolu ma salafai ma tutuila. Ia le ngata foi leo New Zealand ma Australia nei. E tai ele whangaloina sunga i whawhengainga malo malo. Mo lātou whaletua. E le ngata foi lea sunga i whaletua malo malo. Ia whapea foi la wao sina. Ta mama tina. O lo tui le muli pipanga. Ma po le fala ma feula le muli la. Ia wale tui le valeina o le ngaluenga le atua i talo sanga i awa atoma le po. Pei tai le whaangaluina foi se o tātou tunu pele o Samoa. O lo whaafonga mai nei tu la fiafi se o stafa. Whaatalo whātu i a te utau tālofa lava. E manatunu nei tu la fiafi, ai le i whengai ma le upo le atua. O iai se vi inga wa saunia i lau whai pesi.
whiangai mare upo le atua nea fiafi, puno mai lau au mo tātou te talo. Iowa a welo mātou ta mā o le langi. E vi ia lava lawa fiore nei tula fiafi au pānoa ese lau nuu. I tiu te mawhai walo filima na mamla. E whaftai wa e whae i pua manu i lo alofa malo wanga le lei. O lei se malai awhi le li ia i o mātou te ngata. Ai nā le vi inga ma le wha manu ma le whane tawa. Mātou te sula i lo alofa nei tula fiafi. Mātou whaftai alea ma vi ia oe lea tua lo mātou ta mā. Ui lava na mātou iai nei pua ngā ma whawhi tauli ma wha mai. Lo pesi lunga laulangi ma ke lope lo mātou iai. Ai mātou whaftai o lo iai pere to file mua lau fio i lunga lau whanau. Mātou talo lei lau fio nea fiafi la mātou fia ngai. Ma le upua lau fio. E to matau ina ino mātou la whale nganga. Ina ia saunia pia i mātou mō ngaluanga lei umalawa. I le aso e te fio mai ai. Alofa le li ie whamunu e lau o auna. Mai se si lau whamunianga i lau nuu. E tusa lātou whaafonga anga nei kula fiafi. Ia oe lea tua whamangalo ni o mātou se. E whaavavau lawa. Amen. O le launga le suafolita mā. Le alo ma le anganga paia. O le tusi la mawai se whiau mo i tātou nei tula fiafi. O le tusi o nome. O lo mtau pe ono. O lo iai le upo le atua mo i tātou nei tula fiafi. Sau staime on tātou o le iai. Al tusi lea whamai o polo inga. Ma tula fono ma whamasinonga na whetalai atua Iova. Le atua na oa o le nuu Israelu. Ina uo ese mai le nuu o le atua mai ai kupito. Awanga atu peanga i atu i kanana le nuu na forafolaina. Na tūle ia le atua o polo inga ma tula fono. E tai tama le nuu o le atua. Ma ia lātou mātatau i ateia. Na lātou maua leo manuia mai le atua. Mai le whau pe tolu o le nei Israelue. E whaalongo mai ia. Mai e tausi ai mai e whaia. Ina ia manuia ai oe. Te whaitau tu so te nome nom tau pe losul walu. O la iei whamunianga le atua ie ana matausia na polo inga po tu la fono le atua. Ai whamai o e le ana e lātou te le maua manuia. Lo lisi mai la le atua ina le tusi na o te nome e no sumale walu o manuia e maua tangata. E ana mawhaia na polo inga matausia tu la fono le atua. Whamai e manuia o e pia e alu. E manuia foi oe pia esa. E mai e manuia lau ato. E manuia le me palo i ufalawa. E manuia foi oe le fua lau welele. E manuia foi oe i tama au povi manua e whauma. E manuia foi oe i lau whana. Al tusi lea o te nome lom tau peono. Arona whai upo 5. O lo iei whamunianga le atua pe a whai e ola matau le tangata i le atua ma lofa ato atoa i le atua. Ai whamai le tusi leo tono me whamai e whamanuia le atua i ato oe. I tama au manua e wha e o lava i lau whanau. Ma le fua o lo lele. E a whamata o whamanuia oe le atua i lau whanau. Ma laula ele le mea lo AI po New Zealand po Amerika po Australia Samoa o polu masala fai mo tutuila. Pa mata o iai whamunianga le atua i atoe. Ai te whai tau le whai upe luas fulna e tusi leo te nome. O lam taupu e ono le whai upe luas suma le tasi e whapene. Mai awhisili mai o watali i atoe i se aso. O loo whape mai. Pēsea ea nei mautu la fono ma whamasinonga. Na poloa i mai a Iova i a te i tātou lo o tō tua. Mai ona e whaia i lea i au atali. Sa mātou nof polonga i a wharau i e kupito. Awa umaia i mātou Iova. Ai e kupito i lona ao manos. Te loi whapena si stek lunga luenga au mai lawa i New Zealand me le tātou teitai au au.
ai mai se so se tafa o laulangi o le ngaluenga a samu tutasi o lo ina na ngaluenga i laulangi. I so stafa. O le au malosi na Iova na taitai mai tātou. Mai le nei tausanga luafe. Ma le lua sumaltasi. O tātou iai masino na valu o nei tausanga. Wa afa le tausanga. O toe lima masina o tātou whaumina nei tausanga. I le alofa malenga le lei o le atua. Whapena le au taitai na Iova sa taitai na ngaluenga o au. Mai lava I maunga titele e so e tamatama nei tu la fiafi. Lo mo ni maunga le tusi o e soto lo mtau pe suma le tolu. Alo le fai upe iwa, le fai pe suma le faa. Mai afisilia e au tau whanau. Po le ale winga o ia mea. Mai au tau whaia. O le au maloso Iova. Na tai mai ai I tātou mai e kupito. Te loe whapena. O tātou ngaluenga wao iso stuli manu o lo ngaluenga le atua. O loia. Sa iai le au tai Iova. Na ia tai mai ai nei ngaluenga. Ai ele mau au tū mo I tātou nei tu la fiafi. I le tusi lava leo te nome. O lana tau pe ono. O lana whau pe wha ma le whau pe lima. Mai Israel ue. Wha longo mai ia. O Iova lo tātou atua. O Iova e toa tasi lava ia. Mai le whau pe lima. Ia e lo fatu ia Iova lo atua. Ma lau loto atoa. Ma lau nganga atoa. Ma lau malosi atoa. E whaava e ngai alo tautala iaile. Whamtalanga. Ale fionga pa ia ale atua mo I tātou nei tu la fiafi. Mua muafa mai e alofa ato atoa I le atua. Ma lau loto atoa. Ma lau nganga atoa. Ma lau malosi atoa. E teo tautala iai le tusio mo mua konito lom tāpua su tolu. Alona whai upu e sumare tolu. O mai au le whātua tua ma le wha moe moe. Ma le alofa. Au le sili o nā mea. O le alofa lea. Le upu leo le alofa. E tolu ona upu le whamtalai. O le upu leo. O le eros. O le eros. Ia ma le upu lona lua. O le filio po le fileo. Ia ma le upu muli lea po le the highest love of God. E tau o le akape. Po le alofa mo lunga o le atua. Mo oe mo au mo I tātou umatei tō tasi. E nei tu la fiafi. O le sili nei tu la fiafi. Whamata e o avele nei lockdown. Ma whamai o lo iai ma le mautono tangata. O mea o lo e alofa ato o toa I lau taitai mtanga luenga. O lau I kaile sia. Tamama tina. Se yo o al tātou taitai au au. Mai leo whamtalanga le fionga pa ia le atua whamai au toa alofa ato o toa I le atua. Ma lau loto atoa. Ma lau anganga atoa. Ma lau malosi atoa. Mai le lau tua le whiau mo I tātou nei tu la fiafi. O whau tuina e whapea. O mai e alofa atotoa. I le atua. Malana ngaluenga. Atoa matangata. Mai le tusio. Iane num tau pe suma le wha. Alo na whau pe suma le lima. Mai a whai tau te alalofa mai a tau. Iau tau tausi mai au polo eka. O leo lenga le atua mo I tātou nei tu la fiafi. Ma fuanga nau whautuina I le whiau mo I tātou whamai. Ia e alofa ato toa I le atua. Malana ngaluenga. A toa maona tangata. O lea solo we vesi sa moa. Ma fuanga nau solo tee. O meo lo alu le taiminei. Lo sailinga le pule ma le tamau ainga. O naua mafua o ese sa moa ma le whaavae ma tulafono. Le ngato tulafono le malo ai peisi tulafono le atua. Mafuanga na o le ise to file mu. Ma le vesi o tangata lo iai. Si o tato tunu pele o Samoa. Ai whamai le atua a whai tau te alalofa mai a tau.
ia o tautausi mai au poloi. Mai lor vaenga taua, vaenga mua mo i tātou nei tulafiafi. O mai e mana o mia e le tua, ni toa e alolofa atotoa, i le atua malana ngā luenga. E mana o mia e le atua, ni toa e alolofa atotoa, i le atua malana ngā luenga. E whamata au iai tātou ngā luenga le laulangi atoa whamata e lofa atotoa i lau e kalesia mana ngā luenga le atua lo tātia. I tusi leo whamasino nom taupe ono. O lo ele tala le tangata le suafa ia ki tiona. O mai, au whaina nā e tonga saito, me solisoli ai saito le tangata leo ki tiona. Ina ua fefe ia mitiana, ina ua mai mitiana, ma whaamatia, lafu povi, ma lafu mamoe. E o i whaatoanga o whaatama ia ale nu o le atua o Israel. O mai leo whai upule e sumanilua mai o whaali mai ia te ia le angelo i ova o whape mai ia te ia oe na le tomalos o loo ia te o i ova. A watu le angelo le whiau lea ma ta watu ia ki tiona ai whamali whamtalanga ki tiona a whaiwa ia te i mātou i ova. Ai se au o mai nei pōponga. Mai lor whamtalanga ti tiona. I le angel. Mai e wha tauwa au e tōpito fo le aingo manase. E i titi ma wha tauwa. Ma fuangan nai le avea i oe matoa. Ngā luenga le atua te manatu wha tauwa oi ia te oi. Amen. E peo le atau ki tiona fa mai ki tiona. E whapewheo na whiwhili au matoa. Mau whaumutia mitiana o na o au stangata whatauwa. E tō pito na whatauwa fo i au lau ainga manase. E whamai whamtalanga le angelu alu. E te whasia mitiana. E peo le tangata e tasi. Pe whaitau afe, pe whaitau miliona au tau o mitiana. E te whasia mitiana e peo le tangata e tō tasi. Mai leo le whamtalanga ke tiona le angelu fatal so ale faisa taulanga faaftai le atua o te ilo ai po filfili a o e fai matoa e taitaina le nu o le atua na le tolu se lau ana faalia i le a o le atua ma nalu le o ki tiona o fai lang taulanga o fai pani ma fai sua pani o tolu ai lunga le fata fai taulanga whapenana watu e le taulanga a ke tiona i le atua. Na le paua leo le au tau, te whaitau iai, o taua uma e whaonga ina pelu, ma tau, o whana. E paua leo le taua, ma maina o pūa ma sulu na whaonga ina. Ma alalanga, o le pelu a Iova ma ke tiona. O le pelu a Iova ma ke tiona. Mai lor whamtalanga ki tona le ana utau. O le tuainga lunu o Israelu o vai tolu ma vai i tuainga. Mai o tātou tau nu o le mea imitiana. Mai na ta ei leo kate e masulu. Ai a ili pū. Ma whata milo. Linu. Ma o tau alalanga. O le pelua Iova. Ma ke tiona. O le pelua Iova. Ma ke tiona. Te noi whapena foi, si stek nei tu la fiafi. E tātou te le mawhai alu ingol ngā luenga le tō whai e mai o tātou tau au nei tau sanga. O le pelua Iova, ma ke tiona. E tau whamani mau au tū mo i tātou nei tu la fiafi, i e lofa atoa toa i le atua, ma lau loto atoa, ma lau anganga atoa, ma lau maa losi atoa. Mai no lau tu fa mai mana o mia ele atua. Ne toa e lofa atoa. Ile atua manana ngā. Te whaitau le tusi o tau nome. O ronam taupu e sifuro lo whaupu e sumarilua. O mai o le nei i sara e lue. Se a se me fina ngalo a Iova lo atua i ate oe.
Nana ia e matau ia Iova lo atua. Ina ia savali i o nala umalawa. Ma ia e lo fatu ia teia. Ma ia e au auna ia Iova lo atua. Ma lo loto atoa. Ma lo wanganga atoa. Sistek, e mafua na tātou le maua whaunianga le atua, me au auna i le atua ma lo loto atoa, ma le malosi atoa. Mafua e tātou te leo la matau i luma o le atua. E whamaili tusi leo o iwa fisilingi ai e le atua le alofa o Israelu. Ma whailong fisili la unanga ale nu o le atua o Israelu i le atua. Na whaali iai va venga i le atua ina o sopo ia ma le samle ula. Ma ai va venga. Ai le iloa lava o na whaatua tua ma le matau i le atua ma le iei le alofa i au auna i le atua. Le teofa mai whamtalanga al tusi na Luka lam tau pe sumaritasi. Alona whai pe sumaritasi ngal whai pe sumaritolu fa mai ea. O ai se tama o ia te utau e watu ea ia te ia iso natali i se maa. Pe aole mai se auretu. Pe aole mai fo i se ia. E watu ea ia te se ngata. Ai leo se ia. Pe aole mai fo i se whamoa e watu e ia te ia se akarawa. O le nei, o mai leo i whetalai ngā Yesu, o le nei, o utau o le anga. A whaiwa i loi o utau na wato me le lei ma o tau whanau. Le lea sili ea na whai na mai lo o tau ta maa langi le ngang pa ia. I e o le atu ia te ia. O tau ala mo i tātou ni tulafiafi. Mai e alofa ato o toa i le atua. Malau loto atoa, malau wanganga atoa, malau malosi atoa. O i lau silingi ai, e le atua le alofa ato toa Israelu. Le whaafolinga, le alofa Israelu i le atua. Mai lal tusi o tau te nome nam tau pe tau sifulu, alona whau pe sumaleiva ma lua sifulu fa mai a, mai au te wala au le langi, ma le laulangi. I le aso nei e whai mo moni mau i a te utau. Mai wa utu ina atu i a utau luma o le ola ma le oti, o le manuia ma le malaya. O le nei a utau filifili le ola, ina i a ola ai, o e a toa malau whana. O i ufsiringi ai e le atua le unanga, ma le alofa o Israelu i le atua na whaali ai va venga. Ni samle ulu ale ngata ilea mai na vaai va venga o le atua ma tui natu iei whaamasironga ma tula whono. E tai ai ma ola matau ai le atua. Ai na ngalo ia Israelu le alofa o le atua. E o ai alatou whanau. Mai na wheu pue lua sifulu mai na ia alofa atua ia Iova lo atua. Mai e whaalongo ilo si ufonga. Mai e pi atu ia te ia. A wā o lo wola ia. Ma lena te whaafualo ina waso. Ina e maule lau ele na tautoa i au tama. Tautoa i a Iova au tama. O apere amo ma Isaako. Ma Iakopo. Na fua ina atu i a te ilatau. E nua o le folfolanga le nua Israelu. E nua kanana. A wina i ai le atua peitai whamai le i o i ai le nua na folfolaina. O no lātou le matau ma le mui mui o Israelu i le atua. Ma la ngalo ia te ila tautu la fono. Ma whamasinonga nā pāpua i mai le atua, ia te ila tu ala i tu la fono. E tai le nu o le atua. Mai la venga taua le whamai ua ofo le atua, i le tangata na ia whaia. Al sili aisa, o whata ngā lofa Israelu i le atua. Mai la tusa mua Ioane na tau pe tolu, alo na whai pe sumale valu. Mai lau whana ue, aua nei tātu alalofa tau le upu mani mutu, a o le a mio ma le whamauni. My may little children, let us not live in word, love in word, but in deed and in truth. A tu se si whaupunga o whamtalanga, ale fionga pa ia le atua mo i tātou.
My the little children, let not speech and words, but action. Tele tātou ina le upu mare ngutu. Au na ile atua, ai lei se whatinonga. Mani tasi whamtalanga, se tasi tangata e siri atu, e whatinonga e tasi upu e afi. E lesi tangata a saunoa mai, e tau whamai whamtalanga le a whiongupa ia le atua le tusio, e apostolo Paulo i a Korinito, mai aua nei whaatanga alofa, ia ino le leanga, ai a pipi le lei. Mai awa nei tau iatu e o tau le leanga le leanga, ai a tau iatu le leanga le lei. Wa me whai e tangata i atu e pe whai au tala, e a tina na e whai a me le lei, se me same. E ngai mafua mai, i long loto e tau au na i le atua, le tofa mai, le toso tau nome mo i tato, ne e whiawhi le mau utu mo i tato. Mai e alofa ato atoa i le atua. Malau loto atoa, malau anganga atoa, malau malosi atoa. E whamata o ven nei lockdown tātou te alofa ato atoa ai ngā ruenga le atua. Ai atu ma le alofa le tātou te tai au au. E ungani mai lunga le whono le au whai ngā ruenga mo le manu i New Zealand. Tonu ni seo taimi e te whapeifo, na o mautu lau mtanga ruenga wa umar tau mai. Toi pēr ngā ruenga New Zealand. A wale taimi i tātou te alofa whaatasi ai ngā ruenga au le atua. Whapele loto e tasi na tātou whausia i Samoa e tai miliona. Anu tanga ruenga. A wale taimi i tātou whamani whamtalanga le tātou te tawa. Tātou te leiloa. Le toi fitu tau sanga muli muli. Pe umar toi wharsale e whausia. A fia o mai Yesu. Wa lockdown me umar poloka. Tele tanga ruenga. Tātou e whausia. Au i o whalia i le tātou lofa ato toa. I le atua malana ngā luenga. O maila le vaenga no na lua mo i tātou nei tula fiafi. O le whiaua le atua. O mai e mana umia ni tangata. E alo lofa ato toa i le atua. Vaenga no lua mai i avea oe. Matoa e alualu mo le ngaluenga le atua. Mai le tusi leo mo Marko Nito mtau pe sumani lima. Alono feo pe lima sumani valu. Mai o le nei o uso pele ia o tau tu mau ma le whangaitia. Ia alualu lo o tau whamalosi le ngaluenga le li. Ma le leo noa. Na ua o tau iloa. E leo se mea whaleonga. Lo o tau ti ngā i le li. Se mai same. Mafua ona ele tu mau si steklu ngā luenga le atua. Polale tofi, polale tuto le yatoe. Langa o whanga e tia la o unanga. Te mana tuifo, ale ai oe le lei mtanga luenga, ale ai oe le lei le kalesia. Le tultino, mana le anganga. O whanga e tia wala ngona le leo. Amata le avea fo nei lockdown maru inga u fae e mai. Le tātou teitai au ma le lanuenga Samoa tu tasi lola. Wala ngona yo tātou leo ma whanga e tia le tātou nanga i le atua. E mai le apostolo Paulo o mai i alu lo o tau whamalosi. I le lii, e le leo noa, mai au tau iloa. E le se mea whaleanga lo o tau ti ngā i le atua malonga whinangaro. O mai leo Paulo mo i tātou nei tula fiafi. E mai e mafua, ona e le alu sistek mo ngā luenga le atua, ona o whanga e tia lau au nanga. Ai ngalo i atu oe we imanui o le atua, pa pēr whai malitusi o tau nome, i au tau matatau i le atua, whai pēr tolu, mai e ate au tau manui o le atua. E mafua, le tātou le maua manuia. O whanga e tia le tātou nanga i le atua. Ai sistek, o tātou iai a tātou manuia. Ai leo a tātou fusia. E tusa le whiau mani ngā luenga le tō wala wina i tātou. Mai leo tusa o loma mtau koe sumare lua, whau pe lua. Mai awa fo i tau te ami o whātasi mani nei lau langi.
ai pe tai le liwina le toi fo tai na o tau loto ina iau tau su e pese ale fina ngalo le tua o mea wale lei male maalie male a totoa o mai le tu se loma na ta po sulu fa po sumaltasi ma sumalua mai awale fa vai le fina ia malosi le loto ia au nei le li mai oli le fa mo o sai poponga ia fina le talo e mafua ona le fa vai le apostolo Paulo ati nga mo poponga sai tono nga luenga le tua i Mileto Antioka so se tafar nga luenga e olava i Korinto sai ai au na le tua i Roma na fa le puipuina ona ia ilo na oli po le fa mo le ola e fa va mai le fa mtalanga fa mai oli le fa mo la fa mo le aso e fio mai Yesu o vala o mai la ona le e ma fa ma ulu fale mai le fia lo oli mai a fina le talo le se tasi taimi o tata nei lockdown ma fa mai sister na le ana pongi ma talo tata te manu malo ai e loa ya il mato ana pongi am tanga renga lo an tu na troi lumo le tua le va fe ngai ma malo e lo toi fa ngofie le ngata New Zealand so se tafo lo langi America was fa ia le fili le ngata o va ma malo le ngata ilea o lockdown lo yang tu na troi lumo le tua le tultino ma le nganga tatu te au na taua le ona tatu sue PSA le fina ngalo le tua mo i tato mai aua le fa vai le fina ai ma losi le loto e au na ile li o le upu le aua le fa vai le fina lo tau tala ai Paulo le tuso Filipi lo mtau pe lua lo fa pesumle lo melo le ngalue ya mai pe o te ya te tau po te le ya te tau ai lolo o tau ngalue ya mana mata mana ngatete ono lo to lo fa ile atua no pulo nga lua ia I por filinga e fa mata o vende lockdown no fo ai oe te le lota la au fai sau fle ainga fa tu no mato ainga ele taun tatu no doing something tatu no fo ni lockdown wole o to yaini mai sele area o mato yai Liverpool lockdown fa solo ato te tu mai leo ya so uma vai aso pasana fo internet ato e tau no fai stato se si vai ngai ese mai te go back to time ina mata mai ai tui fale ainga al taua so se mea tatu te faia e ai famnianga le tu al taua na upula fam talanga le apostolo Paulo mai awal fa vai le filinga ia malosi le loto au na le pe lockdown wa fa fi tau le ai walu ingo nga luenga le tu faema pe fai tau tamai lima le kalesia pe na to tolu tangata ia I lo to ngalu lua ia se me sabe per fam talanga le apostolo Paulo ia Filipi mai ia o to ngalu lua ia I pe o te ia tau pe o te le ia ia o to ngalu lua ia ma le alofa ma le matau I le atua te le tangata se ilonga el fai au fa tuanga lue se ilonga le fatonunga fa longo leo al taua tatou auna I le atua mo tatou loto atoa ma le nganga atoa ma le malosi atoa amen me tatou auna I le atua tusa ma le malosi o mai le atua ia te tatou fa mai le tusi le Efeso tau pelima e mo ma le lua o le nei ia fa o tau I le atua fa per fa na pele Pole a pe to telo le whanau, pe to sfulu le whanau, pe to lu sfulu te Mapolitina. E ia, pe tasio le whanau e tauna pele te Mapolitina. E wha pe nare fina ngalo le atua pe whaitau wafe, pe whaitau miliona tangata le laulangi. O tonu fo le kalesia le atua. E ia tangata whapitoa espresso le atua, e awau le atua. O mai le whamtalanga Paulo whamau le nei, ia whaoao o tau le atua whapeo le whanau pele, aisa,
Mamanga ia savavali le alofa. Whapeo ke riso foi o na alofa mai a te tātou. Wana fwai mai a te tātou. E sui ai tātou. O le taulanga ma le tongi ola i le atua. O le mea manongi leilea. O le ale tele o maila. E na fia o mai a Yesu. To e saunia le tongi ola le vale langi malola. Mo oe moa o le tangatang sala. Ina yo tātou maua le langi ma le ola e whaavau. Mai leo tu se mwoko nei tom tau pa su tasi su le mua le lua. Mai au tau whawa o mai a te au. Pe yo au fo i ake riso. Le au soe. Au te vi atu i a te au tau. O au tau mana tua mai au i mea uma. Ma au tau ta awhi mai i au polo ira. Pei ona au tu ina atu ai i a te au tau. Ul whamtalanga le apostolo Paulo Nuvesi. Au iai ngā luenga le atua ma le tīngā. O mai lor vaenga muli muli o le whiau mo i tātou nei tulafia. I a vea o e matua. E awa ma tari tonuina au taita. O le tele o tātou. O le upule o le awa to be respect. Tele tātou e te respectinga pe te awa na tangata te alofa iai. Pe mawai sau tupe po sau tāwale. E te le tali tonuina e stangata e le tawaloa i lau vai. O mai leo, paenga le mo i tātou whamai i a vea oe. Ma toa e awa, ma tali tonuina o teitai. Ma le loto maulalo, e siris uma i a te oe. Mai leo tusina o Filipi, o lam tau pe lua, a rofau pe lima o le fitu. Mai ia ia te utau fo ila manatu sa ia ke riso Yesu. O ia sawinga whatasi ma le atua. E le manatu ia se mea whaoa ina ia tusalawa o ia ma le atua. A ua wha maulalo o ia te ia wawinga o ia whatasi ma poloa. Ina ia whaia o ia wha pei o stangata. Wha tolu no wha maulalo le alo le atua. Wha maulalo le vā ma le atua. Wha maulalo le vā mangere. Se ono wha maulalo le vā ma tangata. Ma vea i oia ma tangata angsala. Ma malewa i kalevario. Ona oi ma o le tangata angsala ina i toi so. Le whea ngainga le tangata o botu sia talu filifilo langsala. Ona oi ma o le tangata angsala. Taua lea, whamelol tusi leo e peru tau pa sumale tolu. Alona whau pa sumale ono ma sumale fitu. Aua le ngalo ia te utau na ngale lei, malolo fatu. Awa o taulanga whapena, e fia ia ile atua. Mai au tau sista i au tau taitai, ma au tau ngaua i ai, ma au tau ngaka. Awa lo te talo o ia mo i la tau mo tau ngaka. Mai la tau te tala atu, i ai, ina ia whaia male oli. Ai aua male tinga. A wā e lea ngā lea i a te utau. Mo i tātou, pe te pisi au ngā luenga mau whiau pe te moe moe loa. Ai te talo lau whai whiau mo ai. Tā ua lea na i lea lofa e tātou te au na i lea tua ma tali tonuina o tātou te ita. Mai ngā luenga lea tō walawina i tātou. Tā ua lea na tātou tali tonuina lea tua. Tali tonuina o tātou te ita. Tali tonuina le kalesia le atua. Trust your God. Trust your leader. Trust your church sister. Ona iai leo whaamianga le atua mo i tātou. Taua lea mo i tātou nei turafa whamai tali tonuina. O teitai. A wālo te talo i la tau mo o tauangaka. Ma leo di oli. Mas talo mau tau tinga i a te utau. Mai lea i a tina e le tino kiriso. Ta ua lea mo i tātou nei tulafia. E le mana o ngā tūpito le apostolo o Paulo. Mai o te oli nei mea o te tinga ai. Ona outau.
o te whaatoa fo i lau tino o mea o te toe i pōpua ngau Kiriso. Ono lona tino le ka le sia lea. Eini mana o ngā tūpito le atua mo i tātou nei tula fiafi. Ma mai ia tū mau, ma whamalosi. E leo toi ma mau, o mai lea le au auna le ie ma le whamao. Ulu whale maia, i le fia o lo wali. Mai leo le mau au tū mo i tātou nei tula fiafi. Ia e lofa ato o toa i le atua. Ma lo loto atoa. Ma lo wanganga atoa. Ma lo malosi atoa. Mai leo le samni mo i tātou nei tula fiafi. Mai e manao mia e le atua ni toa. Ia lofa ato o toa i le atua. Manana ngaluenga. Mai ia e avea oe. Ma toa e alu. Mo le ngaluenga le atua. Mai ia avea oe. Ma toa e awa. Ma tari tonu ina o taitai. Mai leo le autua le whiau mo i tātou nei tula fiafi. Ia lofa ato o toa. I le atua. A toa matangata. Ono Yesu. Amen. Lau whare tātou te talo. Lo mātou ta mapele le o fio le langi. A o mono mātou whaia se ngā luenga na mātou whapeifo lea. Hoi mātou lavo au na lea wā. Mātou ole le lau o fio le atua vea lau upu le fiafi. E toi tō matau ina ai, ma toi te pui whābai o lau mātou lau auna i ato ai. Mo Sofia pēr mua luanga mātou te whaia i ngā luenga le nei. Mātou te au auna i mo oe ma lau whina mātou. Mātou te talo lea le li ie. Se e whamunuia i lau ngā luenga au au. Lau ona taitai le li ie. E mai se so sta whao lau ngā luenga. E ilu inga wai whai e mai ate i mātou le nei tausa. I la le tino mana lea ngā. I tai mātou te talo la mātou fo i atu i o mātou ainga. O lātou tō whanga o mātou moe nei po. Ana tau i ate o i tau te mawhaiwa. Leo mafua malu lau o fio. Ala whai le aso fau i tau te mangaluenga. Fo i pēr lau vi inga i ate oe tu maulu mātou whaatau waa wha mangalu ni o mātou se. Vi ia oe le atua e whaavavau e whaavaulawa. Amen.